Савни манпа мӗн турӑн шаратать чун тимӗре. Ирӗкле ҫиле эс чартӑн, эс хуҫа ман чӗрепе. Ак хӗвел ҫинчи пек вӗри чунра. Шеллесем пике, шелле туйӑма. Лӑплантар, чуптуса чунӑма. Ан парсам вӑй илме ҫулӑма. Тунсӑхран ман эмел тутусем. Ҫумра чух ман шӑтаҫ ҫунатсем. Чӑн-чӑн туйӑм парнелерӗн, эс вӗрентрӗн юратма. Пин-пин хут шӑнкӑравлатӑп, тунсӑхлап сансӑр санпа. Чакарсам кӑштах юрату вӑйне. Ҫурӑлать пуль чӑтаймӗ ман чӗре. Лӑплантар чуптуса чунӑма. Ан парсам вӑй илме ҫулӑма. Тунсӑхран ман эмел тутусем. Ҫумра чух ман шӑтаҫ ҫунатсем. А, ребят, подождите, пожалуйста, отвечу. Да, алло. Алло, Серег, привет. Подскажи, пожалуйста, где можно выгодно купить iPhone? Ну, я уже сколько раз выкладывал уже в Инстаграм, ребят. Ну, в магазине Честер самые выгодные цены. Сколько раз можно уже рекламировать? Честер? Магазин Честер, да, в Чебоксарах. Да, загугли, посмотри, хорошо? Хорошо, спасибо, Все, давай, Серег. у меня съемки. Так, ребята, извините, давайте продолжим. Лӑплантар, чуптуса чунӑма. Ан парсам вӑй илме.